Kwirana ase chiskuru ase etamu ya kabiri kulingana ni kalenda ya masomo y'umwaka ujega nigo chiskuru chinyinke ime yorogongorwa busi abana bonse batarairana nakolengana n'umukonyi bw'omoroki munene ase skuru ya sekondari ya St Vincent Umwari nigo aruro kubure uchasaba ibori kwene kiabuna abana bonse babere bakwirana uchase chiskuru eliyo kwenyorera amasomo rubati urasobwikana n'utwariganire na Vincent Onyancha. Ekerokeria bana bagendrete kwirana chiskuru ni gemburanera gendrete kone kiwana komenta chinsemo aigana se skuru ya St Vincent Umwari abana nigo bagendrete kuyarigani boikiranu anemona soko gendrana masomo habo ekerabatu alega ikaro amona bali mu skuru yo kobeka chinchira cyana gokonya na gusuke bosie tamwe ya maiga yo kobaisiko asegeka egetambe nigo chinga kiyo kolengano mokoyo mwalimu monebwe skuru ya St Vincent Umwari atebiri muno ngo ikraboni gabana bonse tebaikirana ase skuru naboni ganyarre kobolia bayiboli bali bali nabananka kone kibuna aigasrongorwa gusi ase mbre etanyara gokunana gosalie binte binge wabwatoka bana na kogenda ase chiskuru se skuru ya St Vincent Umwari nigo twaigwire buyayo ngoro abana mbachete nande mbagenderete gocha nturanyora bokongu bonde ande to expected tibune wiki gego chikwera nabo konyora muna abana bonse bachire nonyi nabo nigo chinga kiyo mwalimu yatebire buna emirobiri yonse ya skuru yo kogenderia na masomo nigo yaroka nigwikirana abwasa abalimu bayarigani boikirana na kuboria bayiboli kone kibuna gwakana bale chibesa obagenda chokera na skuru yo na kone kibuna ngo sira bara masomo ase entunde yega twabekire mipango yonse pi erinde amasomo achake mapema bali baintu bonse bachire abayiboli mbagendete gwakana chifis na mipango yonse yo guchaka amasomo ngaite mbuyere nande ya twakorire buya chinga kicho ni gomo konyo mwalimu bwe skuru yo amentre gote yabuna kubwatakana nembule nyinge yarokana gotoneta gakone kwa chinsemo chiri chama imayo nigo moro kiboyo manyar kubwatira ni kwaso basikano yo asikwenda atebire buna kolengano mwibuli yoye nigatebire umwana inagendera konyoro wena nabo igana chikwira na ase skuru tubwate kesi kyo mwana yo menga kibune mbure ya tumwa igwali maimayo ekero balingi gotama butuko baigure riogie sakasaka egatoka muna gakumunyoka akanyora majera nerebwe katwanyorire ukakarinya gitari nagendete kurwarigwa no mwiboni natwakirete simya gatutebye ni time mamo discharge in 2-3 days we 2-3 days ama tukabero aratatuiga abokonyoro bwenire irinde mamubwatuke achiche agendere na masomaye ekyo getigarete bono no kone kibuna bali mwa chiskuru chonsi nkuyarigane bali boikirano yamagese kali gote bono tere komenta matuko ase tamweye nanyamaga yoko baisiko asegekam ningana na abantu bagendere to gusaba serikali kone kibuna korera monchero ya sekale ndaye tamweye eliko nyargo ikirania aso gusikia botio esilabasam ko reporter ya Ndizi TV literane nkoro kwa Vincent Onyancha.